بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيد المرسلين، أما بعد. Вай йиългӀа йолу мажлис ю «كن صحابيا» олуш болу белхех. ДӀаяхана йолу мажлисехь тӀаьхьара заман чохь шайн динех тасаелла йолу цхьа тоба хьехийра вай, Ӏесалла, фитнаташ совдаьлла йолу заман чохь шайн динех тасаелла тоба ю иза, асхьабаш баханчу новкъа дӀайоьдуш тоба ю иза. Асхьабаш дӀабевлла 1400 сов шо хан ялахь а, асхьабашкара масал оьцуша шайн дин лелош тоба ю иза. Оцу заман чохь шайн дин леладан чӀогӀа хала ду царна, керахь къеги латтош санна хала ду царна. Амма АллахӀера шайна собар а доьхуш, АллахӀан муьтӀахь а болуш, цунна Ӏеса хиларх ларлуш, асхьабийн лараш тӀехула дӀайоьдуш тоба ю иза. Оцу тобанех волу цхьанна 50 сахьабичун санна ял ю хуьлуш. АллахӀа шен комаьршаллица, шен къинхетамца оццул йоккха ял елла оцу нахана. Иштта бусулба нахех цхьа тоба ю, асхьабийн лараш тӀехула дӀадахалур дац шаьш, асхьабашкара масал шайга эцалур дац аьлла дог диллина оцу тобано. Асхьабашка санна Ӏамал ялур яц шайга, асхьабашка санна Ӏибадат далур дац, асхьабашка санна ойла а ялур яц шайга аьлла, сатийса меттиг дӀабаьлла оцу тобанна. Оцу тобане асхьабашна тӀаьхьабарзарх дог дуьллуьйтуш долу бахьанаш хьехийра вай дӀаяхана йолу мажлисехь. Оцу бахьанех дара хьалхара дерг асхьабашна юккъехь пайхамар хилар, и пайхамар вайна юккъехь ца хилар. ТӀаккха вай билгалдаьккхира, вешан динна вайга юккъехь пайхамар ца хилча а лелалур долуш хилар. Нагахь санна вайга и лелалур ца хиллехьара, АллахӀа вайна тӀедиллина хир дацара иза, элира вай. ШолгӀа долу бахьана оцу тобане дог дуьллуьйтуш долу, асхьабаш адамелла а лакхара, цхьа къаьсттина кхин халкъ оцу нахана хетар. КхоалгӀа долу бахьана, ша мел болу асхьабаш массо а белхашкахь цхьатерра кхиамаш беш хилла царна моттар, царна ца хаьара цхьаболуш болу асхьабаш цхьадолуш долу белхашкахь вукхарелла а хьалхабовлуш хилий. ДиълагӀа долу бахьана, цхьаболуш болу хьехамчаша асхьабаш адамаш хиларе терра цаьргара дийлина долу гӀалаташ къайладахьар. Нахана тӀаккха моьтту асхьабаш цхьа а гӀалат ца долуш, цхьа а ледарло ца йолуш, малайкаш санна хилла. Цундела шайгара ледарло яьлча, шайгара цхьа гӀалат даьлча, дог дуьллу цо. Асхьабийн новкъа ша вахалур вац, асхьабаш цкъа а гӀалат бовлуш ца хилла, со хӀинца гӀалат вели олий, дог дуьллу цо. Иштта оцу бахьанаша дуккха а бусулба нахий асхьабашна тӀаьхьабарзарх дог диллийтина. Цундела Ӏамалх юхахӀоьтталуш хьуна цхьаъ гича, ахь цунна цхьа сахьаби дагаваийтича, Ӏамал еш хилла волу, цуьнгара масал эца аьлла ахь и цунна дагаваийтича, цо олу хьоьга: «Со сахьаби вац, соьга цу тайпа Ӏамал ялур яц», олий. «Со Ӏабдуллах ибн Ӏамр вац со, я Абу Зарр вац со, соьга далур дац иза», олу цо. Ӏеса хӀума деш царех цхьаъ хьуна гича, тӀаккха ахь цунна Ӏеса хӀуманех юхакхетта волу, шен дегӀан лаам охьатаӀийна волу сахьаби дагаваийтича, тӀаккха а олу цо хьоьга: «Со юха ца валало кхунех, соьга сайн дегӀан лаам охьа ца таӀало, хӀунда аьлча со сахьаби вац со, со Абу Бакар вац я Ӏумар вац со». Иза чӀогӀа кхераме хӀума ду иза. Бусулба нахана пайхамаран асхьабашкахь шайн масал кара ца дар, я асхьабашна шаьш тӀаьхьабарзалур бац аьлла бусулба нахана хетар чӀогӀа кхераме хӀума ду. Тахана АллахӀан пурбанца иштта бусулба нахий асхьабашна тӀаьхьабарзарх дог дуьллуьйтуш долу бахьанех пхиълагӀа долу бахьана хьахор ду вай. ХӀара бахьана вайна девзича, хӀара бахьана вай Ӏамийча, дуккха а пайда бер бу вайна. АллахӀан пурбанца асхьабаш кхаьчначе кхача сатийса меттиг карор бу вайна. ПхиълагӀа долу бахьана иза дукхах болуш болу бусулба наха асхьабийн дахар нийса юккъера дешар, нийса юккъера хьаэцар. И ислам дине веанчу дуьйна дӀа долу дахар Ӏамадо бусулба наха, амма и жахӀил волчу хенахь, ислам дине и вале цуьнан хилла долу дахар дицдо, иза Ӏама ца до, оцу дахарца бала ца хуьлу. Цундела ахь сахьабичун дахар шадерг Ӏамийча, ислам дине вале цуьнан хилла долу дахар а, цул тӀаьхьа ислам дине веанчул тӀаьхьа цуьнан хилла долу дахар а, ислам дине вале цуьнан хилла долу гӀиллакхаш хьуна девзича, цул тӀаьхьа ислам дине веанчул тӀаьхьа цуьнан хилла долу гӀиллакхаш хьуна девзича, ислам дине валийта муха хилла цуьнан Ӏалашонаш, сатийсамаш муха хилла цуьнан, цул тӀаьхьа АллахӀа шех къинхетам бина ислам дине и веанчул тӀаьхьа муха хилла цуьнан Ӏалашонаш, сатийсамаш муха хилла цуьнан, муха хийцавелла иза. Хьуна хиъча, тӀаккха хуур ду хьуна асхьабаш кхаьчначе кхачар далур доцуш хӀума доций, асхьабаш кхаьчначе кхача хьайн сатийса меттиг буй гучудер ду хьуна. ХӀунда аьлча дуккха а асхьабашна нийса некъа тӀехь дӀабуьйлабала вайначул а дуккха а хала хилла хьуна царна. ХӀунда аьлча вайх цхьа а ца хилла цӀунашна Ӏибадат деш, я дитташна Ӏибадат деш, вайх дукхахберш шен доллу дахар къаркъа молуш, къаркъан тӀехь доккхуш ца хилла. Вайх дукхахберш бусулба нахана таӀзар деш, бусулба нах хьийзабеш, бусулба нах динах юхабетташ ца лелла. Я пайхамар тайпанца мостагӀалла долуш долу тайпанех дац вай, оцу мостагӀалло ийманех вай юхадетта. Вайх дукхахболчарел хала хилла асхьабашна оцу нийса некъа тӀехула дӀабуьйлабала. Оццул шайна хала доллушехь оцу нийса некъа тӀехула дӀабуьйлабелла пайхамар асхьабаш, оцу дарже кхаьчна уьш. ТӀаккха оцу нийса некъа тӀехула дӀаволавала атта а долуш дӀаволавеллачунна а ма бу сатийса меттиг уьш кхаьчначе кхача. Амма и асхьабаш бахханчу новкъа дӀаваха веза иза, тӀаккха кхочур ву иза оцу дарже. ХӀун ду асхьабаш хийцинарг? ТӀулгашна Ӏибадат дечара адамийн элой царех бинарг хӀун ду? Сийсазлонгара уьш сийне баьхнарг хӀун ду? Цхьанний бала а боцуш, цхьанний бу-бац ца хууш болу нахера адамийн, махкийн куьйгалхой царех бинарг хӀун ду? Уьш хийцинарг ислам дин ду. АллахӀан китаб ду уьш хийцинарг. Уьш хийцинарг АллахӀан элчан церан тӀаьхьабарзар ду. Уьш хийцинарг сийлахь лекха хилла долу деза дош ду: «Ла илахӀа иллаллахӀ, Мухьаммадун расулуллахӀ», – боху. Цундела пайхамар, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, ша Маккахь волчу хенахь дукха бохуш хилла цо цаьрга: «Къулу ла илахӀа иллаллахӀ туфлихьу». «Ла илахӀа иллаллахӀ ала аша, декъала хир ду шу. Къулу ла илахӀа иллаллахӀ тамликул Ӏараба вал Ӏаджам». «Ла илахӀа иллаллахӀ ала аша, Ӏаьрбой а, Ӏаьрбой боцурш а керахь хир бу шу», олуш хилла цо цаьрга. Бакълийна АллахӀан элча, и дош аьллачеран боккъалла а Ӏаьрбой а, Ӏаьрбой боцурш а тера баьхкина. ӀабдуллахӀ ибн Ӏамр дийцина хьадисехь ду, пайхамар элира аьлла, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам: «Инна ас-самавати ас-сабӀ вал ардина ас-сабӀ лав вудиӀат фи киффатин ва вудиӀат ла илахӀа иллаллахӀу фи киффа ла раджахьат бихӀинна ла илахӀа иллаллахӀ». ВорхӀ стигале а, ворхӀ латте а терзан цхьана агӀор тӀедиллича, «Ла илахӀа иллаллахӀ» бохуш долу дош вукху агӀор оцу терзан тӀедиллича, «Ла илахӀа иллаллахӀ» бохуш долу дош деза хир ма дара аьлла пайхамар, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. АллахӀа доссийна Къуръан чӀогӀа тамашийна жайна ду иза. Шен тамашийна хӀуманаш хедаш доцуш. «Къул лаин иджтамаӀатил инсу вал джин», ахь ала ахь, адам, жин вовшах кхеттача, «Ӏала ан яъту бимисли хӀазал Къуръан», хӀара Къуръан санна жайна дан, «ла яътуна бимислихӀи», и Къуръан санна жайна цара дер ма дац, «валав кана баӀдухӀум ли баӀдин захӀира», и жинаш, адамаш вовше гӀо деш, вовше гӀоьнчий уьш хилча а. Массо а замангахь мел хилла долу адам, массо а замангахь мел хилла долу жинаш, шайн бес-бесара долу Ӏилманашца, шайн бес-бесара йолу говзаллашца, шайн бес-бесара долу зедаларшца уьш вовшах кхеттача, шайн массо а ницкъ цара вовшах тоьхча, Къуръан санна жайна далур дац цаьрга. ЧӀогӀа тамашийна жайна ду и Къуръан. Массо а агӀор а тамашийна ду иза. Амма оцу Къуръана уггар чӀогӀа тамашийна хилар, ислам дин уггар чӀогӀа тамашийна хилар, оцу Къуръано адам кхиадар ду. Адам цо хийцар ду. Йоккха башло ю хьуна ислам дине валий а, ислам дине веанчул тӀаьхьий тагана юккъехь. Ислам дине веанчул тӀаьхьа керла цхьа кхин таг волуш санна хийцало иза. Сийсазло дӀайолу цуьнгара, ледарлонаш дӀайовлу цуьнгара, сийсаз хилла йолу Ӏалашонаш, пайда боцуш хилла долу сатийсамаш дӀадолу цуьнан. Эрча мел хилла долу хӀума дӀакъаьста цуьнан дегӀах, керла халкъ гучудолу хьуна, шен цӀе адам йолуш долу. Адамех адам хуьлу ислам дине и деача. Амма ислам дине и адам дале, адам ду аьлла ша хьакъастош долу уггар коьртера хӀума шеца доцуш хуьлу иза, хьекъал шеца доцуш хуьлу иза. Ийман ца диллина болу, тавхьид дош ца девзаш болу, шайн долу дахар АллахӀан дӀа ца делла болу нахех иштта боху АллахӀа: «ولقد ذرأنا لجهنم كثيرا من الجن والإنس». Оха жоьжахатин дуккха а жинаш, адамаш а кхоьллина оха. «لهم قلوب لا يفقهون بها». Оцу нехан дегнаш ду церан, оцу дегнашций ойла ца еш долу. Хьуна гучехь адамийн сурт ду цуьнан, адамийн санна кийрахь дог ду цуьнан, амма и дог ша шен дуьхьа кхоьллина долу болх беш дац иза, ойла еш дац и дог. «ولهم أعين لا يبصرون بها». Оцу нехан бӀаьргаш ду церан, амма оцу бӀаьргашций хӀумма а гуш бац уьш. «ولهم آذان لا يسمعون بها». Оцу нехан лергаш ду, шайца хезаш доцу. «أولئك كالأنعام». И нах хьайбанаш санна бу уьш. Цул сов хьайбанаш хила а хьакъ бац и нах, «بل هم أضل». Цул сов хьайбанел а чӀогӀа тилбелла нах бу уьш. «أولئك هم الغافلون». Боккъалла а гӀофил нах бу уьш, ийманах а, АллахӀан муьтӀахь хиларх а. Массо а адам шен Дела ца вевзаш долу, ислам динаца хоттаделла доцуш долу адам ду ала шех хьакъ долуш дац иза. Цуьнан сурт мел хаза далахь а, цуьнан тӀедухар мел цӀена далахь а, цуьнгахь мел дукха даьхний далахь а, цуьнгахь мел доккха паччахьалла далахь а. Адам санна меттах дуьйлуш, адамо санна яам юуш, молуш, ваха хууш, хьалагӀоттуш и валахь а, амма адаман АллахӀа делла долу уггар доккха ниӀмат шеца доцуш ду иза. Ша адам хиларна тӀенисдеш долу хӀума шеца доцуш ду иза, хьекъал шеца доцуш ду иза. «أولئك كالأنعام», и нах хьайбанаш санна бу уьш, «بل هم أضل», цул сов хьайбанел а чӀогӀа тилбелла ма бу уьш, «أولئك هم الغافلون», гӀофил нах бу уьш. Ислам динаца хоттавалли таг велла ву иза. Гучахь дийна волуш санна лелаш валахь а, амма дог делла ву иза. Хьекъал делла ву иза, Ӏалашо елла ву иза. Цхьа а мах бац цуьнан, амма ислам динехь и таг нисвеллехь, ислам дине и веанехьа, чу са кхолло цунна, веллачул тӀаьхьа ша денвинчу санна ву иза. Дуккха а шерашкахь боданехь Ӏийначул тӀаьхьа бакъдерг ган волу иза. «أومن كان ميتا فأحييناه». Велла хилларг, цул тӀаьхьа оха ийманаца шен дог дендина волу, «وجعلنا له نورا يمشي به في الناس». ТӀаккха оха шена нур дина волу, нийсонна тӀе ваьккхина волу, оцу нийсонан нуьраца нахана юккъехь лелаш волу, и таг тера ву, «كمن مثله في الظلمات ليس بخارج منها». Боданаш юккъехь воллуш волчух, оцу боданаш юккъара хьавала меттиг а боцуш, цунех тера ву и таг. Вац дера-кх. «كذلك زين للكافرين ما كانوا يعملون». Иштта хазйина керста нахана шаьш еш йолу Ӏамал. Муха догӀу тӀаккха адам ислам дине? Керсталлинера иймане сехьа муха долу адам? Муьлха некъ бу тӀаккха АллахӀа шен лайшна хаьржинарг, джахӀилият боданашкара ислам нуьре сехьадала? Уггар хьалха адамо деш дерг луьйчу иза. Шен дегӀа тӀехь йолу моданаш дӀайохуш лийчарел сов, шен дегӀаца хоттаделла хилла долу керстал боьхалла дӀайоккхуш луьйчу и. Цул тӀаьхьа хаза цӀена духар духу цо тӀе. Цул тӀаьхьа шен маттаца, шен дегаца, шен массо а межеца олу цо: «أشهد أن لا إله إلا الله». Ас тешалла до АллахӀ воцург шена Ӏибадат дан хьакъ долуш кхин цхьа а Дела ца хиларца, «وأن محمدا رسول الله», боккъалла а Мухьаммад АллахӀан элча хиларца. Иштта бусулба таг хуьлу цунех. Иштта керла дуьнен чу волу и таг. Иштта чу са кхолло оцу стагана. Иштта адам хуьлу оцу стагех. ДиълагӀа дӀахӀуттий, ши ракаӀат ламаз до цо. И ламаз дечу хенахь АллахӀа адаман делла долу уггар доккха ниӀмат доьшу цо, Къуръан доьшу цо. Къуръан ниӀмат АллахӀа адам кхолларел хьалха даьккхина. Ар-Рахьман, Ӏалламал Къуръан, къинхетаме волчо Къуръан Ӏамийна хьуна, халакъал инсан, адам кхоьллина хьуна. Къуръан ца хилча, адам адам дац. Адамех адам деш дерг иза Къуръан ду, бусулба дин ду иза цуьнех адам деш дерг. ХӀоккхахь цхьа хаттар хотту вай, цхьа кӀеззиг ойла е дезаш хаттар ду иза. Вай дуй тӀаккха бусулба? Хаттарх хьо цец ма валалахь, вай массеран а бусулбанех цӀераш ю вай, бусулба а долуш, вай дайша-наноша дина ду вай. Амма и ислам дин дилла ма-деззара диллина дуй вай, хила ма-деззара бусулба дуй вай? Пайхамар асхьабаш санна дӀадуьйладала лууш дац вай, лийча а лийчина, тӀе хаза духар а доьхна, «Ла илаха иллаллах, Мухьаммадун Расулуллах» аьлла, ши ракаӀат суннат ламаз дина, цул тӀаьхьа шен са АллахӀана доьхкина волу. Ислам бохуш долу дешан маьӀна девзий вайна? Ӏаламийн Дела волчу АллахӀана муьтӀахь хилар дац иза? Хьайн са ахь АллахӀана дӀадалар дац иза? АллахӀана кхоччуш хьо муьтӀахь хилар дац иза? АллахӀа хьайга шен новкъахь даьхни дӀадахийта аьлча, дӀадохуьйту ахь. АллахӀа хьайга джихӀад де аьлча, джихӀад до ахь. Хьайга Ӏилма Ӏамаде аьлча, Ӏилма Ӏамадо ахь. Хьайга барт бе аьлча, барт бо ахь. Хьайга хӀокху хьан вола аьлча, цига дӀавоьду хьо. Эцу метте ма гӀолахь аьлча, цига ца воьдуш юхакхета хьо. АллахӀа хьайга дина долуш долу амарш кхочушдар цуьнан муьтӀахь хилар дац и ислам. «Къул инна хӀудаллахӀи хӀувал хӀуда, ва умирна линуслима ли Роббил Ӏаламин». Ахь ала ахь баккъалла а АллахӀан нийсо и ю хьуна бакъ йолуш йолу нийсо. Тхоьга амар дина Ӏаламийн Дела волчу АллахӀан муьтӀахь хила аьлла. «Бала ман аслама важхӀахӀу лиллахӀи ва хӀува мухьсин». АллахӀан муьтӀахь хилларг, дика Ӏамал еш волуш, «фалахӀу ажрухӀу Ӏинда роббихӀ», шен Далла гергахь цуьнан ял хир ма ю, «ва ла хавфун Ӏалайхим ва ла хӀум яхьзанун», я кхерам ма бац царна, я гӀайгӀане хир ма бац уьш. Иза ду и бакъ долуш долу ислам, АллахӀан хьо кхоччуш муьтӀахь хилар, АллахӀа дина долуш долу амаршна дуьхьалонаш ахь ца яр. «Фала ва роббика ла юъминуна хьатта юхьаккимука фима шажара байнахӀум». Хьан Делаца ас дуй ма бу, ийман дуьллуш уьш ма бац, шайна юккъехь доьжнарг хьоьга къастадойтуш уьш бацахь. АллахӀа шен элчане боху, шайна юккъехь доьжнарг хьоьга къастадойтуш уьш бацахь, хьукам хьоьга дойтуш уьш бацахь, ийман диллина ма бац уьш. «Сумма ла яжиду фи анфусихим хьаражан мимма къадайта ва юсаллиму таслима». Цул тӀаьхьа ахь хьукам динчул тӀаьхьа шайн дегнаш чохь даза ца ло царна ахь дина долу хьукам, хала ца хета царна иза. «Ва юсаллиму таслима», кхоччуша уьш муьтӀахь хуьлуш бацахь, уьш ийман диллина ма бац. Мегар дац бусулба стагана АллахӀа динах цхьадолуш долу хӀуманаш хьахержа, вуьш Ӏаддита мегар дац цунна, цул тӀаьхьа ша бусулба ву а бохуш. «Ва ма кана ли муъминин ва ла муъмина иза къадаллахӀу ва расулухӀу амран ан якуна лахӀумул хиярату мин амрихӀим. Ва ман яӀсиллахӀа ва расулахӀу факъад далла далалан мубина». Муъмин стагана а, муъмин зудчана а АллахӀа а, цуьнан элчано а хьукам динчул тӀаьхьа, АллахӀа а, цуьнан элчано а сацам бинчул тӀаьхьа харжам бац. «Ва ман яӀсиллахӀа ва расулахӀу факъад далла далалан мубина». АллахӀана а, цуьнан элчанна а Ӏеса хилларг билггал тилла ма велла иза. АллахӀа амар динчул тӀаьхьа, цуьнан элчо амар динчул тӀаьхьа цхьа а харжам буьсуш бац бусулба стагана. Кхоччуш муьтӀахь хила везаш ву и нагахь санна, боккъалла а бусулба стаг ша валахь. Амма шен долу дахар шен дегӀан лаамна дӀаделларг, шен балхана, шен зудчун берашна, шен даьхнийн дӀаделларг, АллахӀана ша хила ма-лаъара бусулба стаг вац иза. Пайхамар асхьабаш, ридвануллахӀи Ӏалайхим, кхоччуш ислам дин тӀелаьцна цара, кхоччуш АллахӀан муьтӀахь хилла уьш, хӀокху динех кхета ма-беззара кхетта уьш, цундела вайна ма-бовззара пайхамар асхьабаш хилла царех, ридвануллахӀи Ӏалайхим. ТӀаккха тӀаьхьа тӀейогӀуш йолу мажлисехь АллахӀ пурбанца ислам дине валий стаг муха хуьлу, ислам дине и веача, ислам дино и стаг муха хуьйцу масалш далор ду вай асхьабийн дахарера. سبحانك اللهم وبحمدك، لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.